Agus tain an siabhóig seo go dtí an ann híos an dain. Tá ceartad. An náine bheith tú díúne bh. Mar hús. Bhí me siús os neacha be tedal. Ceir a hálás má tú ábhar trúdú san. Gearfar fináilt ar liad. Ag brathir an domáiste, déad fhí pinós níos tomcú si a bheith gceist. Agus gan áras, chur for stop leis an tógáil go dtí go bhfuil gachród réite. Chuirg méid léchart níos déine nar a bheith na tarthaí agam. Bheith me sos nénach le. Mar a bhiste leat, barlam an a deagfá. Alma! Turashe! Anish! She doesn't speak Irish, Cal. Den and she. The one man of fuckles talk tide. Liad tá dócha sound de. Nach Alva? Now, give me back that screwdriver. Jesus, he's in a mood. Kif gam seo? Cén fá bhfuil tosan seo? Tá agam bhfuil firdra cuma ar seo. Ach, an rud atána, tá méid bualadh le manéin. Mar dúirt mé, níl tada aspalach. Is féidir le tosnú leis an tógáil arís. Seol for cóp don tuairis cód omthróna. Son ar a costach trúlú be san. Sinna dúirt mé. Se tú rágan ar an din cinn gur an breg chun éontaras. Ní bhainn sé sin lomsa. Na cumar sonny. Is céir fan na petir chuisteach sin ar an. Tá an abhainn tá. Sin an rud is táchtaí. Lá mágah. An uidiocht. San dermot ar an gar an sin, se dáisce. Agus tá míála higéin, tásúla gom gúil sé ling faoi láthair, teachta dála agus uachtarán de fartaí an locht ibre. Agus tídaí go bhfuil a lán chomach go gce ar an manar ar an gáán ling inis. Tí a gcuit a bhí híal? Dís mar agad. Go gail an ráilta míálar dús, an bhfuil réiteach ar an bhaid mór seo.